Hai, buntu ini, Bro, mano? Samo bae, Jum, aku, Jum, lah 4 hari ni, Jum, aku markir dapat duit. A few moments later. Pacak jadi hidup ni dah, ada, Cek. Ngapa, Kak? Kami ya. Lah, Jum. Kak, Kak. Kerja, Kak. Sini dulu, Kak. Sini, Kak. Nak gunting rambut, kan? Iya. Duduk sini dulu. Sini, ya? Yo. Baiklah, duduk. Iya. Baik. Ambil. Tunggu, ya. Iya, boleh, Kak. Laju lah. Kau be, Jum. Iya, iya. Pakai salah. Miring dikit. Nah. Oh, kaki dulu, Jum. Tunggu, Jum. Tunggu, Jum. Tunggu, Jum, eh. Kito walaupun apo, sembarangan, Jum, tetep harus kito harus rapi ke? Rapi. Anjak lagi. Laju. Bagian sini. Ngapo? Mati lampu. Aduh, Jum. Tinggal ke bayar. Kak. Eh, iya. Tunggu dengar, Kak, eh. Masih ada apa? Nak nyuci rambut kamu, eh. Oh, iya, iya, iya. Iya, tunggu, ya. Iya, iya, iya. Day 2. Day 3. 3 weeks later. 2000 years later. Nah, mano kau bekok tadi? Nah, kerok ini.